Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah walhamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa a'in nahdhatal watan fil alamin, bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Al-Muhtaramun, para asatiz, para penyinsir, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus kepada pengurus masjid, pengurus remaja masjid, panitia pengajian bulanan Masjid Al-Jamiah Pendem yang saya hormati, hadirin Bapak Ibu jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama puji beserta syukur tidak henti-hentinya jaq sami ngucapang puji beserta syukur kepada Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan limpahan rahmat taufik hidayah serta inayahnya jua. Alhamdulillah, di malam niki tiang pelungguh sami boleh hadir dalam keadaan sehat walafiat, tidak ada kurang satu apapun. Dan mudah-mudahan dengan mangkin niki dan seterusnya, mudah-mudahan kita pada akhirnya berjumpa dengan bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Kedua kali salawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan karena buat beliau tetap berselawat, jamaah sekalian, tentu sama harapan di jelo kiamat, syafaatul uzma beliau, syafaatul kubra, dengan predikat masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelumnya tiang tunas maaf karena selalu tiba dengan jadwal. Mulai jam Sabtu saq uiq, karena ada suatu dan lain hal, terus tiang tunas sampai jelo Ahad. Lalu ternyata yang namanya musibah bangkit, saya musibah ini berencana karena tiba-tiba amat saya tiang berdiri itu Bapak Yasin. Akhir kita mau ngisi, mau tiang ketemu dengan Bapak Ibu, mau berucap di depan tutup pengajian bulanan ini kan malam Rebo. Alhamdulillah, jadi itu yang WA panitia, ya, insya Allah mudah-mudahan lewat momen mangkin niki Bapak Ibu jamaah sekalian, ada hal-hal yang perlu kita sama-sama ketahui dan kita sampaikan tentu kaitan tentang persiapan untuk menghadapi bulan suci Ramadan. Perlu sekali kita syukuri bahwa nikmat saq paling beleq suahan nikmat iman Islam niki adalah nikmat sehat dan umur hidup, ya. Karena dia akan jangka matur maraq nike, lueq saq uiq kancen tebedekatan dukur, kancen tekeraos, mangkin wah tadi nara dipanggil menghadap Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sering kami sampaikan, dengan kejadian-kejadian musibah niki jadi mau'izah untuk kita, pelajaran untuk kita. Karena jemaah yang berbahagia, kubur niki bilang jelo tempoh siq kubur. Kubur niki nempoh bilang jelo lime kali, ya. Pertama, siq nempoh manusia, ana baitul wahidah, ya, siq kubur. Ya, manusia dia tahu, aku ni paling dengan mesaq, dengan mesaq-mesaq. Jadi, jati dan salah kubur niki, untuk agama di dalam kubur niki kan mesaq-mesaq. Tidak ada bani kejadian. Melainkan sepuluh perkara. Yang pun lamun tinggal dunia kena telu saya aku dulu kubur. Saq due engkah tole di kubur, saq sopoq doang ie sanggup milu kancean sampai dalem liang lahat niki. Mbe ie saq milu lalo kato ketika itu ninggal dunie, jamaah sekalian, ahluhu, keluarga, wa maluhu, harta benda, wa amaluhu, dan amal, amal ibadah niki. Laguq saq due jaq kembali mule, mbe ie ahluhu wa maluhu, keluarga kancean harta benda jaq kembali pulang ke rumah. Karena memang dia kanggo, dia kanggo milu, dan berbeda perangan nina, perangan mama, perangan semeton. Jadi, dia kanggo yang milu, dan iman tentu melalui masuk ke pintu kematian niki. Terus saq kedue, atau di kubur, jamaah. Ana baitu zulam. Ini manusia dia sadar bahwa aku ni paling tahu dengan peteng tinggal. Ya, karena di dalam kubur ini ada peteng. Nah, dia pun tersuruh Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kubur nah, jaga sembahyang lima waktu. Ya, sing kemana kubur niki? Sholat, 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 karena amal ibadah saq pertama kali ya tahisab itu mira, yakni amal ibadah sholat. Wa in saluhat, saluhat sairu amali, wa in fasadat, fasadat sairu amali. Lamun ibadah sembahyang niki sholat teterima sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah amal ibadah saq lain niki teterima. Lamun apabila ibadah sholat niki tetolak, ndeq teterima, otomatis amal ibadah saq lain ndeq teterima. Ya, betul suruh sintung-sintung saq sholat lima waktu niki jangan taon remeh. Dan dalam keadaan apapun, sholat jangan ditinggalkan. Iya, amal ibadah sholat niki ya pernah tanda kubur daerah sama meninggal dunia. Terus yang kedua, di kubur mengkoh niki, hai manusia, aku tahu, ana baitul afat. Aku ni ya taoq telu limpan, ulah limpan telu, ya taoq paling telu limpan. Tentu, kemudian aku kembali ke bumi berseru, telu ulah limpan ini bagi orang-orang kafir, bagi orang-orang yang berdosa ketika memasuki liang lahat. Ya, pun secara kubur ini, jamaah sekalian, ini menjadi riyadun min riyadil jannah. Ini juga menjadi hufratun min hufarin niran. Ini menjadi surga, taman surga, ini jadi lubang neraka. Nah, ini. Ya, pun terus hilang lemaq sampai lemaq mati lah, besar-besar kubur ini. Ada lampaq, terus pas-pas lampaq. Ya, di sini bumi ini terus kubur. Lagu ini, suatu saat kita masuk dalam tiang. Pada joget, pada baik, dengan itu pas ngasar, lagu ini, dan mengentam masuk dalam tiang kali. Ya, sih, kita berhenti kalian sani dunia sampai mati ke bumi. Terus yang kelima, ya, isi bumi atau isi kubur ini berseru, "Eh manusia, aku ni adalah baitus soal Mungkar wa Nakir. Aku ni ya paling taoqnya beketuan malaikat Mungkar dan Nakir." Mungkar wa Nakir ini memang ia tugas. Yang pertama sekalian, kejelasan Allah dengan makhluk niki empat macam. Pertama, Allah jariang makhluk saq tepaksa. Kedua, Allah jariang makhluk saq maafan. Ketelu, Allah jariang makhluk niki saq tican akal pikiran. Nah, niki. Terus saq keempat, Allah jariang makhluk niki saq terusir. Mbe ie makhluk saq jariang siq Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala saq tepaksa niki malaikat. Paksa malaikat itu tunduk. Yang paling penting nafsu sama malaikat kayak paksa tuh sujud, sujud Tuhan terus. Para malaikat saq suruh sujud sampai hari kiamat, ya Tuhan, kalian. Para malaikat saq suruh tawaf di Baitul Ma'mur, di langit saq pitu, iya kalian. Nah, yang penting makhluk yang dipaksa untuk tunduk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita umpamakan dengan malaikat ini, makhluk saq malaikat. Terus saq kedua, Allah jariang makhluk niki saq akal pikiran, dunia manusia yang urusan. Yang pun ahsani taqwim. Makhluk manusia yang paling sempurna. Tapi akal pikiran. Nah, ini. Terus dunia saq ketelu makhluk saq jariang siq Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala ini adalah makhluk yang dimaafkan. Dunia satu hewan, binatang. Dimaafkan apapun pegawaian binatang, jadi mau maafkan. Tidak ada salah. Datang perkara orang atau binatang, ini betul. Apapun perbuatan binatang, ini betul. Karena memang jariang siq Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah makhluk yang dimaafkan, binatang. Nah, ini. Terus sebenarnya makhluk yang diusir, setan, iblis. Padahal iblis ini dengan orang iblis ini. Sampai-sampai kebelaan si malaikat, si ketaat sareng Azazil niki. Azazil adalah seniman laknat dari iblis, ya. Kemudian beribadah di langit pertama niki, iblis seniman iblis niki 1000 tahun, coba. Di langit pertama 1000 tahun ibadah, tekun luar biasa. Terus makin bertanya, langit kedua 1000 tahun, langit ketiga 1000 tahun. Sampai langit ketujuh. Yang berkenaan si malaikat luar biasa ibadah sareng setan niki, iblis niki seniman membangkang. Nah, wah sama enggak salah sedih karena sombong, takabur. Yang gugur wah neraka saq 7000 tahun niki gara-gara sombong, berkaca pinggang, membantah perintah Allah, bersuruh sujud ke Nabi Adam. Ya udah, akhirnya apa? Terusir dari surga, terusir pelaknat. Sareng Azazil yang pun jadi iblis, laknatullah. Nah, niki yang pun sareng dosa sombong, dosa takabur, yang niki yang pun kena syirik yang terselubung. Syirik yang terselubung. Apa yang terjadi? Dia jatuh. Berbentuk alim, berbentuk soleh, ketaatan. Lalu yang berdosa disebabkan hawa nafsu masih ada harapan untuk bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nabi Adam kan gara-gara melanggar perintah Allah, itu pun karena godaan Siti Hawa, godaan setan. Dilarang untuk makan buah ini. Ya, karena hawa nafsu. Tapi ternyata dia turun dari surga menuju dunia, dan juga pada akhirnya dosanya diampuni dan masuk ke dalam surga. Nah, ini mudah-mudahan Bapak sekalian, dari selama bulan Ramadan ini, yang perlu sami dalam keadaan sehat walafiat, dijamin umur ibu, hingga ke bulan Lebaran malik, dan pada tahun-tahun juga kita ketemu dengan Ramadan, Ramadan yang akan datang. Ya, karena sekarang umur niki kan sampun ketentuan pirang di malam nisfu Sya'ban. Saya mati terus sawit, saya sakit terus saya mati ketentuan ya, malam nisfu Sya'ban. Kan sampun kan dirasa. Karena sadar Sya'ban, 15 Sya'ban ini kan ketentuan Allah Subhanahu wa Taala untuk satu tahun yang akan datang. Ia taoq angkat segala amal ibadah setahun sama dua. Ia taoq laporan. Yang pun laporan amal ibadah yang pun sami niki kan araq jeluan, araq mingguan, araq setiap nabi araq tiap tahun. Nah, dia saq jeluan niki tiap jelo Senin ke jelo Kemis. Ia taoq laporan. Yang berdasar kembali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puasa sunat. Pertama, beliau seni syukuri kelahiran beliau di jelo Senin. Saq kedua jelo Kemis, tiap jelo Kemis, ia taoq laporan amal ibadah mingguan niki. Di jelo Senin, di jelo Kemis. Amal ibadah tahunan dia, ya, tiap-tiap tanggal 15 bulan Sya'ban. Mudah-mudahan, bagus sami kuat berdoa, kuat bersembahyang, dari bulan Sya'ban sawit, ya kan, ya. Makna hikmah berjaya ketanjuran untuk awali dengan surat Yasin tiga kali. Yang bersyukur Allah, yang bersyukur, yang baca selawat banyak pada malam ini, terus untuk sholat-sholat sunat yang lain. Ya. Antara lain, tenunas ada kuat iman Islam. Ada kuat tetap berpegang pada agama Islam. Terus kedua, sehat walafiat. Saq ketelu, tican umur belo. Ditaatilah, boleh tidur, tidur, bawah, tidak kena. Tenunas umur belo niki, ada tetap taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bapak Ibu jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, menawi persiapan untuk menghadapi bulan Ramadan niki, yang minimal persiapan niki telu. Iman, ilmu, kerja amal. Nah, iman dulu, keyakinan dulu kita tanamkan. Lamun tidak punya keyakinan, karena ada rasa keimanan, biasa dengan sukses gawe puasa. Ini biasa dengan puasa rampung beduk. Ini dengan puasa rampung beduk, awal kerja akhir doang. Mau terus main logika, kan? Mau awal akhir kan pilih tak berani. Dia memiliki keyakinan yang kuat, keimanan yang kuat. Yang berguna satu tetap iman Islam ini tetap ada di dalam dada kita. Nah, ini juga perasaan bahwa aku gawe kewajiban di dalam bulan suci Ramadan ini dengan betul-betul mantap niat, bisa dengan niat. Nah, terus yang pun saq kedua dengan ilmu. Karena ibadah yang tidak disertai dengan ilmu sia-sia. Yang pun tersuruh pelajari ilmu juga baru amal. Keilmuan baru beramal. Karena sebab apabila beramal baru keilmuan, sia-sia. Harus keilmuan dulu, baru beramal, baru diterima. Sudah Allah Subhanahu wa Taala. Dia harus tahu keilmuan, ilmu puasa, kan? Mbe taoq saq mulai pasang niat, mbe saq wajib tegawe, mbe saq ndeq kanggo gawe, mbe saq mbatalang puasa, mbe saq mbatalang pahala puasa. Berbeda, kan? Membatalkan ibadah puasa otomatis dengan pahala datang. Lamun batalan pahala, belum tentu ini puasa kita ini batal. Tapi pada hakikat pahala yang batal. Nah, ini yang perlu kita harus kaji, terutama jamaah ini, ya. Dia oleh berniat, lamun menurut Imam Malik, kanggo berniat sekali-kali. Pas jadi dalam bulan suci Ramadan, terus dia berniat kena aku berniat puasa lima hari sebulan penuh selama bulan Ramadan, kata Allah Ta'ala. Lamun Imam Syafi'i, lamun Imam Syafi'i wajib sida ikraran imam niat tiap malam. Tiap malam. Ya pun kalau masa si tarawih tidak si imam, tidak si Bilal niki untuk niat puasa. Nah, niki. Kalau mulai sah terpasang niat, tapi niat daripada dalam kitab ini mulai pas dia tetap jelo. Nanti tidak sah berbuka, tidak sah berbuka, itu benar. Aku niat puasa lima hari kewajiban. Sah. Tapi paling afdal ketika menjelang fajar atau waktu saat nyaur niki. Ya, paling afdal. Lalu baru ke untuk mengantisipasi, insya Allah lupakan. Ya, pun tidak. Jadi selesai tarawih harus pasang niat. Atau dengan selesai berbuka, berniat baik. Tambah usah ada niat pasang niat. Aku. Asal lamun ibadah puasa wajib niki nesah ke dunia masa subuh. Nesah. Mungkin lamun waktu subuh jadi nesah. lamun ibadah puasa sunat aja kanggo sampai asal lima zohor doang. Kanggo tuh niat pas jelo, jam 9, jam 10, tidak araq ada mau kopi misalnya lagi. Itu ada satu mangsi pakuminan kopi atau nyapa. Bukan itu lagi Senin sampai jam 10 ini ada rezeki. Hari ini menjarak kopi gula dari nyapa saya banyak bos lain. Kalau saya Senin, kanggo niki puasa sunat. Lalu puasa wajib jaq ndeq kanggo harus sebenarnya sebelum fajar atau sebelum subuh niki baru kita. Yang tetap paling afdal ya terus karena yang urusan ini kan bermazhab Syafi'i. Itu pasangnya ya. Nah, ini. Terus soal seno ya apa yang perlu kita harus jaga di dalam sami puasa niki tentu sampun perlu jaga niki ate, angen dait anggota awak. Anggota awak. Jadi sekedar telur kelapa doang. Lamun nilai puasa ndeq rugi. Kembe tentu dia pepes cucu kan. Laguq jadi engkah dia rapat dengan. Nah, batal batal. Sing terkait budaya, betul bekantik-bekantik, batal. Puasa dia, ini batal, aku batal, batal. Asal dia, wah, darah, nginem ke apa, jadi dia batal puasa. Laguq si batal pahala niki. Oh iya, barang-barang saq haram, batal pahala. Terus ujung siaga, batal pahala. Ataupun barang sempurna kadang-kadang. Niki perlu kita harus hindari, ya. Dari dana ambil tidak ada, ya. Ya, itu mau baik. Karena embok sesungguhnya niki itu tasbih dalam puasa, seistimewa dalam puasa. Artinya ini, saya baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, ambil. Sehingga apa untuk bisa, kalau nak kerja malam doang. Embok, embok. Anu batal hukum, subhanallah, alhamdulillah, tasbih. Apa nak kita kuman, baca tasbih niki. Yang buat jamaah sekalian, keistimewaan daripada Ramadan niki lamun tegawe sunnah di dalam bulan Ramadan, tican tepahala semakan dengan gawe kewajiban. Leq bulan Ramadan yang lain. Misal sholat tarawih, sekali kan sunnah itu. Maka kebeli pahala dengan sembahyang wajib di bulan Ramadan ini. Atau sida sembahyang sunnah wudu. Sunnah tasbih, nilai niki semakan pahala dengan gawe kewajiban leq bulan Ramadan. Lamun tegawe sopoq kewajiban leq dalam bulan Ramadan, semakan tegawe 70 kewajiban leq bulan Ramadan. Ya, peningkatan. Yang bersila mumpung sampai bulan Ramadan, itu sila itu bayu atau mungkin daripada ganggu sampai ke bulan Ramadan mana. Nah, yang bisa adalah araq cara sing siasat itu, ada kesannya apa? Kebetulan buka puasa je kepenting tiang kan. Wah, ini was bayar maghrib bukan gitu. Leleh jadi gini. Padahal wah tak bangun isya. Ya, kalau terawih, masih jual sunat, ndak ada. Harus dia berniat berazam, ini bahasa. Syaitan itu begawean. Mau sakai Ramadan mari. Ya, bahasa. Mulai maq mati, kan rugi. Anyar terus. Demak kayak itu, insya Allah. Laguq mun masih bahaya kan, boleh, Pak, ya, Ramadan sekali-sekali pakai baju terawih. Lalu sampai itu. Tapi ada jaminan kan? Nah, kalau dia udah asam malam ini, insya Allah, dia tahu. Padahal dia terus subuh. Wah, jaga-jaga buat bos, otak masih di dalam. Lalu mau sampai subuh mari. Namun dia isi dia, bos, buat. Masa dia subuh terakhir hari ini. Woi, batu-batu paling arah, mana pada kita subuh mari. Mana pada kita bulan Ramadan mari. Nah, ini dia macam, ya, dah, sampai apa? Oke. Terus, dia dah tentu perlu sekali kesiapan, dia sih buka nyamuk, teman. Dia tahu nama kan aru, perlu siapa ni. Tapi luar kebiasaan itu. Nabi udah sadari, ketemuan si kanggo niki kanggo. Sila baik. Jadi saya pasrah lagi. Perlu, karena sebulan bulan. Jadi sama cerita dengan wawasi. Tungkap kangkung doang. Mun beto gizi. Laguq luar biasa. Kan sama kan jelasan. Laguq nu masih unik secara Ramadan. Unik bulan Ramadan, ya Allah. Saat dia terkican dengan dia tahu buka sini. Ada pesor lain di topat. Ini jangan mau nasi pun siapa. Alhamdulillah, di dalam bulan Ramadan kan buka isi nasi kopi kan jam dulu. Ini tengah-tengah masih di rumah saya. Dekat mana? Empi dulu. Ya Allah, dia buka. Yes. Hebat, berarti itu kan. Anak salah sebuah kopi berpenuh anak Israel. Tentu untuk saya kau lagi. Punya sih sebuah kopi mau segar. Bukan beda apa dan dia tahu pada apa. Dan dulu ke semua. Ya Allah, alat yang sakit sebelah pula tungkak aku. Dia kan bercoba. Kalau tahu ilmu tu dia kan. Lalu lu hebat, lalu segar. Pada kamu beli nasi, goreng nasi. Nah, iya, sebab Ramadan. Laguq tiang, ya, bukan. Luar biasa. Laguq tiang yang zaman-zaman nasi, dia teman kita. Dan jadi modern, belum serap di macam apa, itu. Nah, laguq kan doa anu kan tiang kira tengah buat makan sahur, Pak. Enggak, maksudnya dia kan. Padahal sekadar minum doang. Ada yang dari madrasah, ya, sama umur kita kan makan sahur doang. Padahal bisa nggak apa-apa, mana-mana suap. Seperti nasi mana-mana segelas. Araq, tapi ada kurma, mana-mana kurma rezeki. Yang penting, syarat dengan makan sahur niki, dia barokah. Tempat barokah. Yang ini. Terus wah seno, jamaah, ya tentu amalan-amalan sunnah sih, ya. Sholat tarawih, sholat duha, sholat tasbih, semangat. Karena majelis taklim lalo ngindang. Karena ini kan luar biasa keistimewaan dalam ngindang bulan puasa. Sholat jamaah. Oh, sembahyang berjamaah terus. Wah, semuanya. Nanti terlalu dapat kita melihat di kalangan itu bakat sila. Terus. Karena semoga apapun pegawean saq solah dihukumkan ibadah. Jadi zaman pegawean saq solah, berapa sekolah tidur doang. Bahkan dikatakan bahwa tidurnya orang puasa itu adalah ibadah. Laguq dia sama tidur jam 8 bareh yang saya sampai 12 jam dia, dia benar dia. Maksud daripada dia lalo sampai dia tahan sampai dia, lebih baik istirahat atau ngaji mana-mana sampai dulu. Oke. Nah, ini yang perlu dipersiapkan ketika memasuki bulan Ramadan. Jadi niat atau keyakinan iman kita harus kuat, terus ilmu, terus amal. Amal niki ya, kalian gawe sunah-sunah.